России Дагестан. Квез и чӀаван хийирар, гьуьрметлу ватанэгьлияр! Дагъустандин радиодин лезги редакцияди вичин кӀвалах башламишзава. Чи программайрихъ квевай: Махачкъалада 105, 6, Дербентда 104, 9, Хасавюртда 101, 1 FM-да яб акализ жеда. Микрофондихъ Наира Гьамидова гала, режиссёрдин пультдихъ Зайнаб Вагьабова. Эхиримжи хабарар гузва чна. Россиядин Федерациядин Президентдин сечкияр алатнаватӀани, веревирдер авун давам жезва. Вичин фикирар шаир, журналист, публицист Мердали Жалилова лугьузва. Президент Путин сечкийра гъалиб хьуниз къиметар гузвай чӀехи пай политологри, депутатри, сиясатдин маса векилри къейдзавайвал, чи регьберди ахьтин гьуьрмет ва ихтибар сифтени-сифте вичин гьакъикъи демократвилелди, яни ватандиз ва халкьдиз вафалу хьуналди, абуруз гьейратлувилелди къуллугъ авуналди, вичин гзаф терефрин бажарагъдалди, чӀехи Россиядин, адан гзаф миллетрин, динрин, культурайрин, адетрин, халкьдин, россиявийрин уьмуьрдалди, къайгъуйралди яшамиш хьуналди къазанмишзава. И кар чнани кьетӀендиз гьиссзава ва къейдзава. Владимир Путина вичин гзаф рахунра нубатдин сеферда Россиядин Федерациядин Федеральный Собраниедиз рекье тунвай чарчени регьбердин уьмуьр ватандинни халкьдин къуллугъда эцигнавайди хьун лазим я лагьанва. Гьукумдин чешме, къуват халкь я. Алатнавай сечкийри субутзавайвал, гъалиб хьайиди чи обществодин савадлувал, садвал, регьбердиз, инал санлай чи гьукуматди кьунвай рекьиз ихтибарун я. Владимир Путина сечкийрилай гуьгъуьниз гайи вири интервьюйра алай вахтунда президентдин патав хъсан команда арадал атанвайди къейдна. Алай четин девирда чи баркаллу рухвайрини рушари, санлай вири халкьди Ватандин ЧӀехи дяведа чи чӀехи бубайри хьиз, ватандин азадвал, фашистдин тӀегъуьндикай чи халкь гележег хуьн паталди женг чӀугвазвайла, чи садвал къалурунихъ гекъигун авачир къуват хьанва. Ваъ лагьана вири душманриз, чун гьахълу тирди ва гъалибни жедайди субутна. Ингье генани и сечкийра вуч гъалиб хьанатӀа: чи инанмишвал, ватан патал чанни эцигиз гьазурвал къалурун. Им я кьетӀен гъалибвал, къейдзава Мердали Жалилова. И йикъара шаир Бекеханум Алибековадиз Чуваш Республикадин халкьдин шаир Раиса Сарбиди лезги чӀалай вичин чӀалаз таржума авунвай шииррин ктабдин презентациядиз теклифнавай. Мярекат Чебоксары шегьердин Дуствилин кӀвале кьиле фена. Межлисдал рахай Раиса Сарбиди вичинни Бекехануман арада авай дуствиликай, лезги шаирдин яратмишунрикай суьгьбетна. Са вахтара Раисадин вахай Альбина Юратуди Бекехануман шиирар таржума авунай ва адакай кхьенвай очерк «Пике» тӀвар алай журналда чапнай. Дагъустандиз рикӀ алаз мугьман жедай журналист Николай Шумера Бекеханум Алибекова вичи вахай кьунвайдакай лагьана ва адаз чи шаирдин яратмишунриз бахшнавай чинар авай ктаб багъишна. Межлисдин сергьятра аваз чуваш ва лезги чӀалал манияр тамамарна. Хейлин иштиракчийри лезги шаирдин тӀварцӀихъ хуш келимаяр лагьана. Къейд ийин хьи, Раиса Сарбиди чуваш чӀалаз Бекеханум Алибековади аялар патал кхьенвай «Цуькверин багъ» ктаб таржума авунва. СтӀал Сулейманан районда хабарар. СтӀал Сулейманан райондин кьил Саид Темирхановаз жемиятдин хатасузвал хуьнин рекьяй администрациядин кьилин заместитель Абуталиб Фатуллаеваз, военный комиссар Райзудин Женетоваз ва жавабдар маса ксариз дяведин махсус серенжемдин иштиракчийрихъ галаз гуьруьшмиш хьун адет хьанва. Абуру и йикъара вичин ватанпересвилин буржи кьилиз акъудзавай Мегьамедбег Тегьмезов ва адан буба Мегьамедвели кьабулна. Агъа СтӀал Къазмайрилай тир 24 йисан яшда авай Мегьамед Тегьмезов Д-30 яракьдин лишанчи я. Абуталиб Фатуллаева викӀегь хва Мегьамедбегаз ватанпересвиляй чухсагъул малумарна, районда СВО-дин иштиракчийрин ва абурун хизанрин гьакъиндай ийизвай къайгъударвиликай, куьмек гун яз кьабулзавай серенжемрикай лагьана. Кьегьал хва тербияламишунай буба Мегьамедвели Тегьмезоваз чухсагъул малумарна. Отпускдиз хтанвай контрактник Мегьамедбег Тегьмезова гуьруьшдал вичиз кӀвал эцигдай чилин участокдин патахъай игьтияж авайдакай лагьана. Районда СВО-дин гьар са иштиракчидиз яшайишдин паспортар туькӀуьрнава, ана гьар са касдин игьтияжар къалурнава. Абур кьилиз акъудун патал серенжемар кьабулзава. И кар Сергей Меликован, райондин кьил Саид Темирханован кьетӀен гуьзчивилик ква. СВО-дин иштиракчияр гъалибвал къачуна сагъ-саламатдиз чпин хизанрин патав хтун чи мурад я, лагьана гуьруьшдин эхирда Абуталиб Фатуллаева. Мегьамедбег Тегьмезова лагьайвал, отпуск куьтягь хьайила, ам махсус серенжем кьиле тухузвай зонадиз хъфида. Донбассда кьиле тухузвай дяведин махсус серенжемда СтӀал Сулейманан районда 400 касдилай гзафбуру иштиракзава. Вагиф абурукай сад я. Ам 1994 лагьай йисан 8 лагьай апрелдиз Рагьидин ва Бегимагъа Мегьамедрагьимоврин гьуьрметлу хизанда дидедиз хьана. Вагифа Кьасумхуьруьн кьвед лагьай нумрадин юкьван школа, гуьгъуьнлай Дагъустандин политехнический техникум акьалтӀарна. Кьве йисуз Челябинскдин областда Россиядин яракьлу къуватрин жергейра къуллугъна. Кьве йисалай ада икьрар кутӀунна, къуллугъ авун давамарна. Вагиф Рагьидинович Донбассда кьиле тухузвай махсус серенжемдиз гьа сифте йикъара фена. Алай вахтунда ам Луганскдин Республикада старший прапорщик, 23 кас аскерар авай взводдин командир я. Чи взводда са шумуд миллетдин векилар, гьабурукай яз дагъустанвиярни ава, ихтилатзава взводдин командирди. Вири са стхаяр, са хизан хьиз я. Ида чаз вилик акъвазнавай къуллугъдин везифаяр ва командованидин тапшуругъар намуслудаказ кьилиз акъудунин карда куьмекзава. Вичикай рахун хуш тушир. Вагиф халис ватанперес тирди, дагъвидиз хас тирвал, ада викӀегьвилер, жуьрэтлувилер къалурзавайди, адаз ганвай шабагьрай якъин жезва. Кьилди къачуртӀа, Мегьамедрагьимоваз женгера тафаватлувиляй ва Суворован медалар ганва. ГьакӀни адаз Россиядин Президент Владимир Путина ва Челябинскдин областдин губернаторди чухсагъулар малумарна. Отпуск куьтягь хьайила, Мегьамедрагьимов СВО-дин зонадиз хъфида, къуллугъдин везифаяр тамамарунив эгечӀ хъийида. Чи мурад Вагиф Рагьидинович ва дяведин махсус серенжемда иштиракзавай вири кьегьалар гъалибвал къачуна сагъ-саламатдиз хтун я. Кьасумхуьруьн аялрин яратмишунрин кӀвале СтӀал Сулейманан 155 йисан юбилейдиз бахшнавай технический ва декоративно-прикладной яратмишунрин выставка-конкурсдин муниципальный пай кьиле фена. Выставка-конкурсда райондин жуьреба-жуьре кружокра вердишвилер къачузвай аялри чпин гъилералди яратмишай затӀар, чӀугунвай шикилар авай. Конкурсдин макьсад технический ва прикладной искусствода бажарагълу аялар винел акъудун тир. Аялрин алакьунриз къимет пешекар жюриди гузвай. Гъалибчияр ва призёрар тайинарайдалай гуьгъуьниз аялрин яратмишунрин кӀвалин директор Нариман Османова гаф райондин образованидин управленидин начальникдин заместитель Къачабег Аминоваз гузва. Заместитель начальника управления образования Къачабег Аминович. Къачабег Аминович, чухсагъул, чаз атана иштиракиз, чи мярекатда вахт жагъун атана, чаз гьамиша поддержка гуз, куьмек гузва, чна еке ашкъидивилив квез гаф гузва. Гьуьрметлу коллегаяр, гьуьрметлу чи балаяр, дугъриданни, эхиримжи вахтара чи чӀехи, цӀийи чӀехи требованиядиз килигай вахтунда чи Дом детского творчества са хер яз чи образованидин райондин чӀехи тир, зурба тир кӀвалах кьиле тухузва. Чаз гзафбуру ихьтин лугьузва хьи, там икӀ хьана, там ихьтин кар-кеспидал машгъул туш и так далее. Но чаз са къе ава, икьван чӀуралди аквазва куь, чи муаллимрин алакьунар, агалкьунар, гьадаз килигна хьиз чи аялрин агалкьунар, алакьунар. Има чӀехи месэла язва, чаз аквазва эхиримжи вахтара. ГьакӀ вахтунда заз кӀанзава квехъ чандин сагъвал хьана, куь веледрикай, куь хизанда авай, куьне тербия гузвай веледрикай чи Дом детского творчествода ихьтин чпин кӀвалах кьиле давамар хъийизвай, абурухъ агалкьунар хьана, абурукай рикӀиз регьят хьана. Но заз лугьуз кӀанзава, куь коллектив ихьтин спаянный, гьамиша дружный, ихьтин дееспособный, боеспособный коллективрикай. Чна кӀвалахдал дамахзавайди гьи фейитӀани, райондилай башламишна, республикадай хкечӀайтӀани, Дом детского творчестводи, муаллимри, аялри ихьтин нетижаяр кьур вахтунда тӀвар-ван авай ихьтин Дом детского творчества. Чна арабир гила ихьтин са тӀимил ихьтин дуьздаказ кӀвалах вилик фин патахъай, чна нет-нет сад-кьве критика лугьузва, тем не менее гьам авачиз жедай туш, но къенин юкъуз куьне кьиле тухузвай ихьтин конкурс, гьам чи юбилейдиз, чи Сулейман бубадин, Гомер 20 века, гьадаз талукьарнавай гьам месэла я. Гьам куь нетижайрин выставка язва, чи аялрин алакьунар, агалкьунар язва. Чандин сагъвал хьурай квехъ виридахъ, чи образованидихъни адалат, берекат хьурай. Ну, ихьтин, соответственно, чи муаллимризни зарплатаяр хкаж хьуй, и къе вахтунда условияр, идалайни чӀехи ихьтин, ну, типа, ну, около где-то Третьяковской галереи, хотя бы ахьтин помещенияр хьана, гьардаз вичин кӀвалахдай ихьтин нетижаяр кьадай чаз ихьтин возможностар хьурай. Мярекат гьар са номинацияда гъалиб хьайи аялрив грамотаяр ва савкьватар вахкана. Дагъустан промышленный кьадара голубика гьасилзавай регионрин жергеда гьатнава. Республикада и емишдин сад лагьай плантация Мегьарамдхуьруьн районда Нижний Новгороддай тир карчи Леонид Обухова кутунва. Республикадиз хас тушир цӀийи жуьредин емиш гьасилун патал 1 гектар чил карчидиз Ярагъ-Къазмайрин хуьруьн майишатрикай сада чара авунва. Алай йисан зулалди голубика гьасилдай майданар вад сеферда гзаф фарда. Республикадин Кьиблепатан райондин тӀебиатдин шартӀар Нижний Новгороддай тир карчидиз голубика гьасилун патал виридалайни кутугайбур яз акуна. Ада участок вирус акат тийидай жуьредин ва махсус лабораторияда арадал гъанвай 5500 кул кусдалди таъминарнава. Ада гъавурда твазвайвал, голубика гьасилун патал чилин цурувал, винизди хьун лазим я. Гьаниз килигна абур торфди вацӀурнавай махсус шешелра цанва. Гьар са кул кусдин бегьерлувал 5 килограммдиз барабар хьун лазим я. Региондин хуьруьн майишатдин ва недай суьрсетдин министерстводи хабар гузвайвал, голубика гьасилунал Дагъустандин агьалиярни машгъул хьун мумкин я. Чкадин агьалийри хуьруьн майишатдин и хел еримлу авуниз тежез ийизва. Фикирзавайвал, и хел йигинвилелди вилик фида, гьисабзава Дагъустан Республикадин хуьруьн майишатдин ва недай суьрсетдин министрдин сад лагьай заместитель Шарип Шарипова. Чи республикада 2023 лагьай йисуз гьасилай вири жуьре мерейрин ва куьлуь емишрин культурайрин кьадар 7500 тонндиз барабар хьана. Им СКФО-дин субъектри гьасилайдан 40% ва кьилди субъектрин арада виридалайни виниз кьадар я. Гила чавай ахтармишун патал битмишариз башламишнавай голубикадин агалкьунрикайни лугьуз жеда. Ида са шакни алач, куьлуь емишар гьасилун патал чара ийизвай чилерин кьадарни артухарда. ЦӀийиз гъиле кьазвай карда куьмек гун патал, малум хьайивал, министерствода машгьур алимрикай ва тежрибалу пешекаррикай ибарат десте тешкилзава. Идарадихъ тежриба раиж авунин, ам Мегьарамдхуьруьн, СтӀал Сулейманан ва са жерге маса районра чукӀурунин ният ава. Куьне эхиримжи хабаррихъ яб акална. Хабаррихъ галаз куьн Наира Гьамидовади танишарна.